Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Anene no oetama fanene no. I lova oetama vi oetama. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mato pepese le atua le nei fiafi. Elelei lava oetama. Lava na vala talata le taiau ma le fiafi. Ai mato tai tono lo iai le oti mea uma le atua mato te fewa iai. Mato te whafta iatu le atua ia te oe. Ona o lau puipuinga ma lau leo leonga ia te mato. Whai ai una mato toi talaia puipui o lau whatawhai taulanga. Mato ulu whale mai le atua e whawha iatu le mi inga. Le whamanu ma le whaftai ia te oe. Wana le se noa o Iova mato te lea ulia mai le nei a fiafi. Lea le atua mato te whaftai mea le lei. Mea siri uai whaia mo I mato. Ai maise o lau whaola tanga le atua o mato mawaina. Oli ai o mato loto ma mato fia I ate oe. A o mato wola le nei o langa le tu maulo mato tamai. Whaftai le atua I lau a fio. O no pespesenga le nei a fiafi e taitaina mai ai o mato loto. I lau a fio lo mato tamai. Mita whaia e ai o mato loto I lau a fio. Wae leo se poto po se malosi o stangata. Au le nganga pa ia o lau a fio lo ngalua I a te lato. Ia whai ai na mato langona ina oe lo mato tamai. Pamanuia mai oe le atua le mato mafutanga le nei a fiafi. Mato wala au le atua pe lava na mato tu inatu le tae au o mato muna onga. Le atua le lava se mea lilo lau sile whanga. Wai sila pia o mato loto le nei ele o lo mato unofo ai. Po mato vivi atu ai ate oe tamai. Mato te tui pea, mato te talitonu. Mato whamo e moe o oe o Iehova. I rai o oe o Iehova Rafa. O oe te au mai a mea sili mato te pia ai lo mato tamai. Ngalua le mana o lo nganga pa ia le atua. Ke foi o mato ngā lulu e whatasi. Ia le mana o lau a pio ai maise o le sidi o pera wei le ali e. Whapena ona manu malo oe lo mato tamai. Mato te talitonu I ate oe. Mato te whatua tua I ate oe. O oe lava e te lave a ino o mato mana onga pio na mato tu inatu I ate oe. Pamanuia mai oe le atua le mato tamā whale anganga ma tina whale anganga. Ai maise le nofo ialo ia vei la ua. Ma whamanuianga I o mato loto le atua. Ia iai lau whaaunga le atua I lunga ia te la ua. Whapena ona langa ina pelo manu malo. So se tu le nei la rolangi le atua e vala wina ai la ua. O le mato mana onga la palea le atua. Ia aua ni eve seina lau whaaunga ia te la ua. Au wale leo ina o le lafu mamoe. E ona e vala wina ai la ua lo mato tamai. Bea fo I mato o le au whainga luenga. O le kale sia le atua na e vala wina I mato. Ia mato ngā lulu e whatasi. Ia mato o ia I le atua I lau au ngala ngaluenga. Ona mai leo mea uma lo mato tamai. Talo I lau a fio. Whamanuia I nai o mato tamā matutua. Tina matua I meso pepe le ali I. Whai pei a te la tau le malosi. Ma le ea malu le atua. Ai meso le tau singa o I la tau lo mato tamai. Pamanuia I nai o mato whanau. Tonu o aonga. Papenana e labe a ina o lato wola le atua. Bealo ia le fili ma le mai leo le nei la rolangi. Papenana whaleanga ina mato whanau tamai. Mato te talo I lau a fio. Labe a I mai pui a te lato. Pamanuia o I lau whanau. E foi o le oases mai nei tae au. Ia pe nei tia fiafi. Ia bealo wanga le lei ma whamanuianga I lunga I a te lato. Pamanuia foi ia le lorotu nei a fiafi. Mato te le oi loa tuangia le atua ala mato pala au ia te oi. Pai o sfa malo longa le atua. Ia ilo fa malo longa ia te lato. Pui malabe ina o lato wola I lunga a wala. O mato fewa ia le atua. Le amatanga le neva yaso. Tamae mua muli oi mea uma mato te whaia.
e manuia ai mea uma ia te oe lo mātou tamai. Pamanuia le worship team le nei fiafi, ko ina leo le leo ia li ima tamai ta i le tua lo pesa e meiso na ia mātou whana, ia i belo wanga le lei le tua. Malau whaau unga I lunga ia te I lātou lo mātou tamai. Stay before I mātou whalangolongo I lau whionga pa ia, le tua I le se poto le tangata, ai mātou te whalangolango le mana lo nganga pa ia. Whamanatu mea sa awa o ina mawhaita o ina mai lau whionga. Whamalo si ai o mātou loto au ona ia te oi. O ani o mātou se semani o mātou whale tonu le li I. Sausawina I mātou le toto lo walo o Yesu Keriso. E mama ngalo ai mātou lo mātou tamai. Mātou te talo lea le ia latu lo suafa Yesu. Amen, amen, amen. Mai tātou langa pati vi ai le tua le nei fiafi. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, Lord. Tātou alala mai tātou no whanga, whātai. Kei lawa lo nganga tāpua I nei fiafi. Nān whamanuia le atua I ate oe nei fiafi. Tātou atu I tātou la whonga. Au atu I awhionga I tia kono. Tau o ina o tātou wha I nei fiafi. Mātou tamai, mātou tatalo lau o fio, whamanuia I whionga I tākono tau o ina wha I lau whanau, whai mai o mātou loto, mal fia, male oli le atua, whamanuia I lau whanau, pe nao na wha I le nei a fiafi, o I lau se tasi e wha I lona au tonu le neitanga, le atua iai au whamanuia wha I le atua ieo, lafo mai lunga le online le ia au whamanianga I lunga ia te mātou. Ono lo swafa Yesu. Amen, amen. Let's start the festival.
fiafi. Amanuia le atua le tonga luenga. Pena na leia tutou. Ia mua no fatalo fatu le tato maftanga nei fiafi. So mai foi le tama fale nganga male. Tina fale nganga male nofo yalo. Fatalo fatu ia te ulua le swafa manu malo Yesu Keriso. Le ngata foi leo le awhainga luenga le atua. Ia le ngata foi leo tamama tina matua e meiso na ia tatu whanau. Ia whaatalo whaat foi e foi o mata mai lunga le online. Ia whapena na whaatalo whaatu ia te oe ma uile nei fiafi le swafa manu malo o Yesu Keriso mwhai ei ono tātou mafuta le nei fiafi. Praise the Lord. Amen. Ia masa pati e vi ei le atua nei fiafi. Praise the Lord. Ia le toa te ale ono. Amen. Toa te ale ono ia whai mua sa mo le mau. Whaftai le atua no le nei awanoa. Whapena na o tua toi foi o to luma. Whaftai le atua o na lana pule whasosoa ia tau au mga luenga. Ia o lo maua pele malos. Tai foi mātua o le whale. Ia ona o le talo moau. Ia meisi o tatu e kālesia. Mātou ia wa nofo tai tō tasi. Ia mā losia mātou o tau. Amen. Ai whaftai ai le tatu e kālesia. Ia ono lo tau mantua mai foi o to ina. I lau tō talo. Nei lava se me mwhai e tangata pe ana o ia. Amen. Ai whaftai atu le tatu e kālesia. Ia ono lo tau talo foi moau. Ia e meise foi o le ainga. Watu ele vi inga mat whaftai le atua. Te le lava mai sa o le tino. Ia e whaftai lava le atua ono le ola ma le malos. Amen. Te le lava o taimi e ala mai ei vai vai. Ai whaftai le atua. E whapena na maua pele malosi. Whapena o na whai ngā luenga. Ia e meise foi o le ola au auna i tonu o le ngā luenga le atua. Lea o te whaftai ai le atua i le ngata le nei aso. Ia o aso umalava e ala mai ai ave whaftai le atua. Tai tonu e whapena umalava i tātou. Praise the Lord. Ona o le ave o le vi inga i le atua e mauailo umalosi. Amen. Wa le se ola tātou o le ola mai le atua. Amen. O le manava mai le atua. Ia tau fo ila ona ave le atua lau whaftai. Malau vi inga e whapena ona whafo i a te ia i mele lei. Praise the Lord. Mita ai le loto ma le anganga. Ia e tātou te ngā lulue ma tātou o ia i ngā luenga le atua. Wa tātou te le oiloa fina ngalo le ali. Amen. Praise the Lord. Tātou te le oiloa fina ngalo le atua. Ia e whapena ona tātou maua pele ma losi ma ia te ia. Whapena ona tātou wola au auna pele le atua. Ia e lona lofa ma lona anga le lei. Whaatai fo ilana au auna. Ia ona o seapa noa e mwhai ai ona o whaasoa atu ia o le upo le atua le nei fiafi. Praise the Lord. Whamoe moe lava le mana o le anganga pa ia. Ia o ia lava na soani mai o tātou tangata taito tasi. O le asua whaatasi maa ulau tusi le lua Ioane matau ma le whai upo e toru. Lua Ioane. Lua le Ioane o whai upo e toru. Whiwhaangaina le tusi atoa ia whai upo e tolu nāla o mawhaina nei a fiafi e whai ma matua mo i tātou le nei pō. Whai o maua lau tusi ia alanga mai vi ia le li. Ia tātou whai tau whatasi mai iai ia. Ia te o tōu le alofa tu noa ma le alofa ma le manuia mai le atua le tamā. A toa ma le ali o Yesu Keriso. O le alo le tamā i le whamaoni toa ma le alofa. Toi whaitau whatasi mai ai i ia. Ia te o tōu le alofa tu noa. Grace and mercy and peace will be you from and the Father and from the Lord Jesus Christ, the Son of the Father, in turn and love. Whamanuia mai le tua ele.
faitauina o le afionga pa ia le atua. Ile neia fiafi e whaapea se whaapuina o se matua mo i tātou. Ia e ola whaamaoni. Amen. Ia iate o tau le lofa tu noa ma le lofa ma le manuia. E leo tau tala le afionga pa ia le tua se au whainga luenga. O i tātou umalawa o tangata ua whaolaina le e au nangi mai ei le apostolo ia te oe mau ina ia tātou alolofa. Amen. Ia te o tau le lofa tu noa ma le alofa ma le manuia mai le atua le tama. A toa ma le li o Yesu Keriso o le alo le tama i le whamaoni a toa ma le alofa. Amen. Whaatolu o na tā ua le upu alofa. Rona winga e whaatau aina le whaswhaitau le alofa. Amene. O le alofa o le mea le sili o na tā ua ia te tātou. O isi fo ia fua o le anganga pa ia. O le alofa ma le whamaoni. Amen. O le alofa ma le whamaoni. So se runga ali i lawa fusia le alofa. Le ai asit kaimi e va ese ai la ua. Ma fua mai le alofa. Amen. Me foi na leo mai fa tasi ali telo tangata ona ua le alofa. Amene. Au leo to fa manatu e fionga pa ia le atua ia te tātou. Ia te o tou le alofa tu noa. Ei lo e le alofa tu noa le atua. O ia fa manuianga o tu ina mai le atua ia te tātou mo tangata faolaina. Tangata ua latou talia Yesu Keriso e a vea mo latou wali mo latou faola. O i latou ia le ave ia fa manuianga lea. Ai au mai e foi mar fa maoni ma le alofa. O mea ia tuli mata ia le tātou nau ta inga i le atua ma le faola tanga le atua le tātou te ngalulue ai mua le fa maoni. Praise the Lord. Amene. O le whamaoni. E le ngata i te tonu i le galesia au whafuatu i me te angai ai. Ia te oe le whamaoni. Whamaoni me iti e tō fia o te pule i me tele. Amen. Ia iniso tangata wa si tia le lato tūlanga i tonu ngā luenga mafua ma le whamaoni. Amen. Praise the Lord. E tā ua o whamaoni a e ngā lue e te tonu ngā luenga le atua. Whapenan whamanuia ai le atua ia te oe ma. Amene. Mai ia te oe le alofa ma le manuia mai le atua le tama. Te lo oe o kako ngā kamanguia. Amen. Tātou whanongolongo le taia o oe ma le atali o le whanau le atua au le nei a fiafi o oe mau o tangata manuia. Ma fua sana manuia. Ana leo e talia Yesu Keriso. E a bea mo wali i mo whaola. Po le alawa le whale tonu o tātou o langa. Le o oe mau o le tangata ua whamanuia ina le atua. Ua e talia Yesu Keriso. E a bea mo wali i mo whaola. O oe o tangata manuia. Pele inga o kupe. U soe o te whai atu ia te oe o tangata manuia. A mia lo loto nei aso po o tae au o oe o tangata manuia. E te alu le ola e whavavau. Ai sea. Ona o e talia Yesu Keriso. E a vea mo wali i mo whaola. Amen. O le au tūpo se manatu mo tātou le nei e fiafi. O le ola whamaoni. Ola whamaoni. Amen. E tā ua tele lo whamaoni. Amen. O isi tangata e whamaoni ngā luenga. Ai a vele ngā luenga le atua pe ni lato solo vai. E le whamaoni. Amen. Ku oi pala o leo langa. Au leo o whamalosi ia te oe whanau o le atua. Ia te oe le whamaoni. Praise the Lord. Whamaoni me iti e tōwhia oe te pule i me tele. Ma fua sia, ona oe o tangata ua e ola whamaoni e le ngata te tonu o le ainga o le atua. Au le mea lo e a fio ma e a ngai ai te tonu o ngā luenga, te tonu a ua onga, ia vei tātou tangata whamaoni. Amen. Praise the Lord. Launga lesi awao. A ele whamaongi aua ke launga whamaongi. Amen. I try my best. Amen. O tātou o tangata fia ola uona mo le atua. Ia vei tātou o tangata e whamaoni i to tonu o le ngā luenga le atua. E loa alo whamaoni au me whai.
Amen. Ele loa le kelo kikiri ma misi nei me fa tele nai oe ai loa lava oe ia unga luenga fai. Amen. Po le alava le telo tangata e loa uma lava I tātou ele tua ona o tātou ngā luenga ia o tātou te ngā lulue ai tutono le ngā luenga aleri. Ia te oe le whamaoni. Praise the Lord, mua. Ia te o tau le whamaoni mea uma. Amen. Mua ia ne tōru suma le valu whai mai lau whana ue. Au ni o tātou walolofa tau o le upu ma le ngutu, a le a mbio, ma le a. Whamaoni. Amen. Au le kele kaukala ai whamaoni, your action. Amen. Ele na le upu ma le ngutu, a lo whamaoni. E whapenaan whamanuia mai ai le atua ia te tātou le ua au nangi mai le upu le atua lau whana ue. Au ni o tātou walolofa tau o le upu ma le ngutu. Amen. Ngai tā ua tele le uola whamaoni. Praise the Lord. O 4 years ele o stangata e malosi per tele o taimi. Ai o te avea le upo le atua ma whamalosi anga le loto I taimi uma o te whanongolongo I le awhionga pa ia le atua. Ia avea uma tangata whamahoni. Amen. Wai le fua mai ese le upo le atua pe avai mai tangata le whamahoni na tautala le se me whai. Praise the Lord. Amen. Whaftai ai le tua ona o lana upu e ti mai ai o tātou o langa au ona le tua au tātou wola ma tātou sava vali ai I le o langa le tātou te o lahi. Roma e surma lua whai pues fur whama ia whapare ai I le whamaoni o uso ia tau solo mua o na hava o le tasi I le tasi. Amen. Le hava o le tasi I le tasi o le iloe le kiki le makua o le iloe le makua le kiki. Wale iloe ki a kongo le awao, wale iloe le awao, whaifi au. Ma fua sea, leise alofa. Ma oni leise loto ma walalo, pe on tato whanongo longo i nei tai au, I le nei e fiafi, o lo wola wha maoni o se mea e tā ua ia te oema. Amen, whamai e whapale pale a I le whialo whani oso. Amen. Pe ono tau tino I se siaso I le. Ile meo le uso ai fe aina. Pisa mai ale kai au e po ala so lai pisa. Aina o tatou o mai le whaarutanga le atua. O tatou ino le meo le pisa. Amen. A whai o manatu ia whai o lai se nganga e o le oti ai le nganga tangata le tau mo whai mo le li. Praise the Lord. O tatou o tangata ua whapare pale ma iwa whamaoni lo tātou alofa I le atua ina ia tātou I loa le manuia mai le atua. Praise the Lord. E feso e whawhai pua sumalima whamai a ia a mio whamaoni le alofa ia tupu I tātou ia te ia I mea umalava. O ia o le ulu o ke riso lava lea. Amen. Mai a ia o tou a mio whamaoni le alofa ia tupu I tātou. Tos tamai titi ai tau tupu ai. La ai e tupu alo na o langa whale angang. Praise the Lord. Tupu ai alo na matua e o ai na susu ai mea ano la ai tupu pea I lunga tamai titi. Amen. Tapena foi o tātou o langa au na le atua. Ia tātou tupu I le alofa ma le whamaoni o le atua ia te oema. Tele whamalo longa le atua ia te oema. Amen. Wale e tātou teimi e tātou whaftai ai le atua. Ai whaftai le atua o maualo a vanoa I lo whale so se mea te anga. Ai awelo whaftai le atua o na o lana whamalo longa ia te oema. Amen. Lesi le mea ua whapenao na whaavatu I ai le tātou o langa uauna le atua. Nge ia mea o mai. Amen. O fo ia lesi kanga mai. Ai au ku e launga. O ke launga o au le kanga ele mai. Amen. Au te whatua tua le tua o ia na te lavea ina mai lo tangata. Tele mea ua ua ma anga iei leo langa toi na oti ai whaftai le tua lo na lavea ina mai oa. Amen. Kouru se pulu me nguke o kuru ka vale. A lai o yoki lunga le fōri. Whafkai au ia ngai kangaka lo o lavea inga kangaka e kukule au wala. Amen. A lai kule mori. Sa o le loa. Tai le tua
ona o le lawe ina o au, o mwhai aingo kula i aku i o koluma ni ngea fiafi. Amen. Whamalo longa le atua, o se mea sili leo na tāua i o tātou o langa, i mea ua whaia le atua mo i tātou. Mai e whamahoni i le alofa, i atu tupu i tātou i a te ia. E halanga ko le kupu o kākou lava. Amen. Tātou whapalapala, ma tātou whapaie i telo taimi, a lo whamalosi pēr le au whainga ruenga le atua, ai meitio le auna le atua, ina ia tātou wola whamaoni. Amen. Tele tangata lotu, a le titia ngata whamaoni. E kei loi whea, le sa. Kaimi. Amen. A ka le iwa i waku kasa wali mais. Amen. Pero whai aku nge ia fiafi. Ke lo ka ngaka i whamaongi ngā luenga. A ua vea ngā luenga le atu e whai mo latu solo vai. A fia sau asau. A fia moe a moe. Amen. Au leo whamalosi mai le upo le atua. Ia tātou tu tupu i le lofo ke riso Jesu ia te tātou. Ia fua mai ni fua. Amen. Ia fua mai ni fua. Whapenaun tātou loa i o tātou. O tangata ua tu tupu i le atua. Ai sea. Ona le upo le li. Tā ua lo whamaoni. Praise the Lord. Pei ona o whaiatu ia te oe. Te leo taimi. Whamalolo ngā luenga. Koe hae mai au kampangi o koe alu iai. Amen. Aua. Praise the Lord. Nā lava mai o mai o tātou tino mo tātou tangata. Ia avea oe mau o tangata e tupu. Ia ola whaale nganga o tātou loto mo tātou tu inatu i le atua. Ina ia tātou i loa le fina ngalo le atua. E tā ua i o le olanga whamaoni. Praise the Lord. Ano isi a fua o le anganga pa ia pe ona matou talanoina le tai au. Le alofa e whaamaoni. Praise the Lord. I Sakaria e waru whai pas funma leon whamai. O mea nei tau te whaia. Ia o tau tala atu i upu moni. Tau tala atu i upu moni. Ma fua sea. Ona o le upu moni a le atua. E whaola ina i tangata. Amen. Ai ua tātou te whaole ole tangata i a tātou upu ma mai a tātou te whaia. A ia whapena ona i loa i oe mau. Oe o tangata ua whamanu i haina le atua. Oe o tangata manuia o le atua. Oe o le whanau o le atua. Ia e tau tala whamaoni. Praise the Lord. Ia tau tala whamaoni o le tasi. Ma ia whamasino whamaoni. Ma le whamasinonga ele le iai o tau whaitoa. Amen. Upu lea le fionga pa ia le atua. E taita ina i tangata o le atua. Ina ia tātou petau tatala ai ma tātou tu ina atu upu moni i tangata. Ina ia lātou wola ma lātou sava vali ai. Ia lan whale tonu tangata o ia lava. Amen. Whamasino ma le whamasinonga e le lei ai i o tau whaitoa. Whai kukoa o se mea le lei. Ai tele tangata e ulu mai ma koe o aku, la kou ke leo i loa le tāua o le whaitoa. Pei ona tautala iei le, au ona le atua le tāua o le sātauro o lea. Tāua o le sātauro e whamanatu ai a te oe, ti ngāo Jesu Keriso, na maliu mo oe mau tangata ang sala. Amene, ia o tau whaia nei mea, ma ia o tau tala i upu moni. Praise the Lord. Amen. Tau tala le upu moni. Tele o taimi e whapena ona watu ai manu nofo inisi o ainga. Ia e whapena ona lei loa ia mei tonu al whale o le ainga. Amen. Ma fua sea. Lei se lofa. Praise the Lord. Lei se whaatonu o tangata ina ia lato i loa. Le tāua o tangata o le atua. Ina ia awane iai se mea e mativa ai lato o tātou tangata. Tātou te whamasino whale anganga. Praise the Lord. Amen. Tātou te whamsino whale nganga, tātou te le whamsino whale tino. O i lava ua le sau, o i lava ua le lava tia mani nei a fiafi. Tātou te leo i loa po mamai latou. Amen. Ai whaftai oi le atua, ua e maua le apanoa. Tātou te o mai, tātou te whalongolongo i le upo le atua. Ia tonu fui o lai whalongolongo mai i lunga le TV nei a fiafi. Wa le pu e se kako mea. Amen. Praise the Lord. Ia lala ko ke loa fo ia fa makalanga ia fa ia.
Praise the Lord. Oe mau o le tangata o taitaina le nganga o le atua. Ia whapena o na e ola whamaun. E feso e whawha i po e lua sumali mai o le nei. I o tautu ese le pepelo. Tau tala whamaoni i tasi i le late tua oi. Aua oi tu tino lava i tātou o le tino e tasi. Tau tala ma le whamaoni i lo uso. Praise the Lord. Alo le uma lo le tua. Ia kukui lo le pakua. Ungi a veka kopi o le sami o le apoa. Kui aku le sia, kui aku le sia. Ilo kako langia. Kako ngaka. Praise the Lord. Ua kako kui pakua. Uma lo le pakua fai au. Ia kui lo. Amen. O tātou o whanau o le atua. O tātou whamanuia ina i tātou o le atua. Ina ia tātou tautatalaai i le tātou tua oi ma ia tātou loa o tātou o le tino e tasi. Amen. Tātou te lau walo se ese o tino tātou e tasi ono ke riso. Praise the Lord. O kako ule whaelonga inga kama suru ia markenga Amerika Samoa. Le o kako o le whanau o le atua tātou te le tu silima po oila o polu a wari kukuila a wari mangua. Amen. Le o kasi kako i le whaolatanga le atua le o tātou fia ma tātou ori ai. Praise the Lord. Whamanianga nā le atua, tātou te maua yaso uma o tātou wola, ma tātou iai whaaratanga le atua. Praise the Lord. Sa ualu atu i le maliu le na ualu i Alaska. Sa o tau tino aila le tina le na maliu. O le kina. Kaimi. Pea ona o whai atu i teile o teimi au yeile o langa tuai e le. Au ngā mo tātou. Praise the Lord. Uilawan tātou talia le whaaratanga le atua. Ia teimi e toi a vanga ai o tātou mawhau i mea sa tātou wola ai. Praise the Lord. Ai o se lapa ta inga fo i lea mo au lava ia. Ina ia auane o toe fo i tua. Le ua fikus fulma markasi o katanga. Lava o ke malosi lava o strong leli. Amen. Whaftai ei la e tua ono le lawe ina o le neitina ia tau. Au fasi au o si o elo uso. Ono le o nā. Ei lo o kong fasi au le lau alperu. I kukuila leo kaukala kuai. Ki ngā le ngā lawe inga lo uola. Ai whaftai au ia le upo le atua o te la ngona le telo taimi. Le alofa le uso ia tau. Praise the Lord. Ina ia o ese matu ina nau, ma me leanga o le nei o langa, i leise me mau ai. Praise the Lord. Amen. Tai tātou le atua o tātou maua le whaarutanga, leo o tātou fia ma tātou ori ai, wa vea i tātou o le whanau o le atua. Amen. To se me te aru iai, se i loma mao a oe tangata o le atua, i le whai se a oe, e sea, unga oe ngaka o le akua. Ai a whai o oe, whalaulang, ia, e le ia sesi te kea ina oe pe alu ese. Praise the Lord. O tātou o le whanau o le atua, ia tātou tau tala whamaoni o le tasi, i le late tua oi. A wā oi tu tino lava i tātou o le tino e tasi. Amen. Ke leo kangaka e whamaoni i mea le leima, mea si sili o whaia le atua, ia la lava e ola i leo ranga tuai. Praise the Lord. Ai whaatai tātou le atua o ia soani mai a tātou, ina ia avei tātou me tangata e fia i le atua. Amen. Manatu e lua. E iate o tou le alofa. Whai upuna e ono le tusi whai tau whamai ole nei lava le alofa ia tātou sava vali e tau ai ma le polo a inga o le nei lava le polo a inga. Ua whaapea o na tātou tu ina atu ai tātou whalongolongo i ai. Ai talu ai le amatanga ina ia tātou sava vali ai. Upu lea le atua e tātou te ola, ma tātou sava vali ai, le alofa o le atua, lea ua tātou whaalongo ai i teimi o ana mua po aso ua lepa. A o lea lava tātou te whaalongolongo ai, ina ia avea tātou ma tangata, tātou te sava vali i le alofa ma le anga le lei o le atua ia te tātou. Amen. Mo mua ia ne lua whai po e lima mai, a o le
au le tausi lana fionga. E moni ua ato atoa le alofa o le atua. I tu tonu ia teia. Whamai o le tausi lana fionga. Ua ato atoa le alofa o le atua ia teia. Pei ono whai atu le nei a whiawhi o tātou o tangata e whia tau mawhai ma whia o ngā pēr mo le atua. Ina ia vei tātou ma tangata tātou te alo lofa i o tātou uso. Amen. Praise the Lord. Alofa i lo tua o ia e malanga. Praise the Lord. Lofa i lo uso. Lofa i lo uso vai vai. Au e te whai upu iai. Amen. Ai a vea oi ma tangata malosi. Ia vea oi ma tangata e fia ma iai le atua. Ina ia tātou tutupu pē le alofa o le atua. Ina ia tātou, a vea tātou ma malama o le atua. Ina ia tātou sava vali ai. Amene. Ia tātou sava vali ma tātou wola ai i le malama o ke riso Yesu. Amen. Lua Peteru mata mo fai po e fitu mai ia fa popo fo i le alofa i le auso. Fa popo le alofa. A fai ke le alofa. Ia a venga e fiafi ma alofa i lo uso atua oi. Praise the Lord. Au at fai upu ia vea oi matangata e alofa i lo tua oi. Vei tātou matangata e te alofa i lo uso. Te lo tangata mai ia lo lofa i le atua. A hika i lako uso. Amen. Papenga e alofa i le kua ke lo va ai mo lo uso a tangata le te va ai. Ai ke le alofa i ai. Amen. Upuna le atua e whapena ona toi ti mai ai o tatua o langa wauna le atua. Ia vea oi maus tangata e tumu le alofa. Amen. Tumu le alofa. Mea uma e te maua e te ave mo le li. Praise the Lord. Mea leo te mantua i sa uso po pea. O le tangata e fōa i tele mo le li. Praise the Lord. Wa lava me te tupu i tono le ainga. Fia le au auna e fōa. A pena fo i o tātou o langa au auna le atua. E tupu lo o langa e mahalosi mai lesi tangata. O lo sau le vala au i teile o taimi. O lo whatupuina na o lo alofa i le atua. Amene. A ua te popole o le tangata pete tu whalua whatolu i aso uma le vala au. Sau la baoe. Amen. Tātou te tu tātou tasi i whamsinonga le atua. Tau me le leima me le anga sa tātou whaia. Praise the Lord. Amen. Ia e alofa i lo uso. Le a miu atua. O le alofa foi. I le alofa o le auso. Amen. Mākou e ko asifunu marikasi mākou. Ko asifunu kasi o le mākou auso. O le longa kolua. A waulai o le pele ala ko inga. Kere pelo ia o leu ki kukua pule la. O le kele o mako au eika ia kia wanga e whapere pele au lau kama. E o umaka mei ke whaife au e ngofua kafu ala ko inga malomi o ngawai. Ile o se ngalua ngaleanga fo. E alo ia le kele o au e whai. O loa le wha maoni o le atua. Mea sa tātou ui ai ma mea leanga sa tātou i loa. Ai whawhitai tātou i le atua. Ona o toe whiliua ina o tātou o langa. Ma tātou talia Yesu Keriso. Amen. Praise the Lord. Bea i tātou ma tangata e whalongolongo le upo le atua. Ma tātou ngā wai le upo le atua. Amen. Ke leo ka ngaka e whai aku le launga. Ia alai makamaka le kerfongi. Ia ngā moia lea e pa u lalo le kerfongi pa o. Ia la ko ake ia amen ma fuasia o ke le fongi ala ngai a ve ai o ma kangaka le au ngai lumo le ngofari o le ai fa pena na ve tatou o fa na o le atua praise the Lord ile katia na lima fai po lua suma lua mai o fu o le nganga o le alofa o le oli o le file mu o le onsai o le mata alofa o le anga le lei o le fa maoni o le anga malu malenga ia le whaaturafu no ina mea whapena. Amen. Fua i o le nganga e te tau on tātou tupu ai. Praise the Lord. E le kukuri o kaku kalinga pe a kaku whaalongo le upo le atua. Ana o le upo le atua te ola ai, mai malosi ai. Praise the Lord. Amen. Ele ai laso a koa e mole lo mangapa. Te tulo. Ele ai fo i le upo le atua. E ke whaalongo kwa pi i lo mangapa. Amen.
Praise the Lord. Ai le upo le atua te malosi ai. Amene. Whapena ona tātou loa fua i o le nganga ina ia tātou tutupu ma tātou ola ai le ngā luenga le atua o lo tātou wola ma tātou au na ai le ri. Whaalinga nā e lua suma lua whai pues fuma whafa mai amu ia i lātou e whaia lana polo inga. Ma ia tango atu i lātou le la au o le ola. Ma ia lātou lu atu i le ai ma le whaita toa. Le ai lea tātou te le oiloa. Nā lo tau tala i ele tu se whaalinga. Ina ia tātou ulu whale atu i le la au leo leola. Whapena na taita ina ai tātou o tangata sātu ina atu o tātou wola i le atua. Tātou te iloa i le whaita toa lea. Amen. Praise the Lord. Ole. Telo teimi o te alu ma umata mata ile. Ile lua le ku o ngaka oks. Ne mawalo lo le me ku wai. Ai a o kai mi sikianga e mua ku mai la ko e oti o leli. Amen. Fa fo se leo na ve na e tatou o e ola matutoe. Praise the Lord. Ai no fo la mai mafo fo ia ile mana o le tua e fa tu lai me e tatou wa e oti talu le ele alo nganga lau lang. Amen. Am ia i lato. Na to te tu atu malatu baba atu le la au le ola. Oi o vai si le la au le ola. Le iases upula le atua tātou te loa le la au le ola. Amen. Na lo tau tala ia la fionga pa ia le atua mai amu ia i lātou. O e lātou te whaia. O i lātou te tausi i le polo a inga a le matai po le atua ina ia lātou urwhale atu le manuia lea. Amen. Praise the Lord. Len whai lava na e loa le manuia pe a whai e te le o e leo stangata whapenao na e loa le alofa le atua i ate oe ma. Praise the Lord. Ia, masa tolanga pati vi e le atua. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia i lātou uma o e urwhale atu i le manuia. Whapenao na tātou i loa le alofa ma le anga le lei o le atua. Mo ia ne tolu luas fuma fafa mai o le tausi fo ia na polo inga o lo tu mau lea i tu tonu ia te ia. Mai o le tausi la na polo inga e tu mau o ia te ia. Tu mau o e mau ia Yesu Keriso. Praise the Lord. Mai o ia fo i o tu tonu ia te ia. O le mea lea ua latu, o le mea lea nei o tātou whaia ina ia lātou i loa o lo tu tonu o ia te tātou. Ina ia tātou i loa o ia a wā o le nganga ua ia fo ina mai ia te tātou. Le nganga o le atua ua fo ina mai ia te tātou pe a whai tātou te i loa ua ia te oi le atua. Amen. Ua ia te au le atua. Praise the Lord. O i lātou nā ua whapena ona tu ina atu o tātou tangata i le atua ina ia i loa le atua ia te oi ma. Praise the Lord. Tangata i le atua e fia e so staimi. Tangata o le atua e amen mai a ia e keimi uma. Praise the Lord. Fia lava o ia le upo le atua. Awa e tātou te iloa. Tātou te tu te o tasi ai luma o le nofa ali o le atua. Ma teio nā e lua suma lua to suma lima se i o le fast food. Mai ona siri tofo ai lea o i lātou ia te ia le tasi o awao tu la fono o whape atu. Todos suma leon famai. Lea oa oe. O le fea le polo inga e sili. Lea oa oe o fea le polo inga e sili. O le mea ngai ke leikanga kai e sili a te tātou. Po lea le winga o le whaarutanga le atua. Amene. O lea tofo mai i tangata o le atua. Leia sesi o mai Yesu. O lea kofo i eila wali i lea. Amen. Mai ona whetalai atua i leo Yesu ia te ia. E te alofa atu i le li i lou atua ma lou loto atoa ma le anganga atoa ma le manatu atoa. Manatu atoa. Lona wina e te alofa i le atua i lou anganga ma lou manatu ma lou loto atoa. E te alofa i le atua. Amen. Ua kako kia lolofa afa i le ali. Amen. Aia vei tātou ma tangata tātou te alolofa i le atua. Ma ia tātou tu i nātu o tātou tangata i le ali ina ia whamanuia mai le atua ia te oe ma. E pwe tōsu malvarwa mai o le polo inga mua le nā ma le sili. Tala lea Yesu.
o le polo inga mua le nā ma le sili. Whapea fo ilo na lua, e te alofa atu i le lua titua oi, ia pei o oi lava ia te oi. Amen. Ai alofa ia ke oi, e ke alofa fo i lesi oso. Amen. Ai alofa lava ia te oi, e ke alofa ilo ko lua. Amen. Praise the Lord. E ula ko le po life fe isa sa. Yo le mela le alua kama ia arufo tina ia leise mafutanga leise me tupu ai mafua sia mafua ona ole leta i tonu o lesi tangata i lesi tangata. Ameni o tātou o tangata ua whamani eina i tātou o le atua ia e lofa i lotua oi. Ia e lofa i lo uso. Pe tu le i whananau whaatasi mai le o tātou o le whanau o le atua ua ina atu o tātou o langa i le atua ina ia soasoni mai le atua ia te i tātou. Mai, whaipu e fast food for mai ona le polo a inga e lua ua a toa i ele tu la fono ma le au perfecta. Kau kala Yesu i le au fia popoko lea. Ia la kau kala ka malo le fengen kwa ia ka o mal perfect. Amen. Atoanga na tu la fono le atua. Wena na au nangi mai le perfecta ia te tatou ina ia tatou lo le faltanga le atua. Le o tatou lo ke riso Yesu le o fa na o ia le falpovi. Falpovi petel ema le na ulu fa mai le tatou o li fa ola o se mea ma walalo na. Amen. Praise the Lord. Te lo tatou fa na u fa le mai. Marka ko wali fa olang fa ngau fal pov. Amen. Praise the Lord. Fa taita to le lo fo le li. Ve o ia matata ma lalo ina ia fa ina i tato. Ia ve tato tangata e ana le upo le atua matu ina atu tato tangata i le ali ina ia i loe oi mau le manuia mai le atua. Praise the Lord. Mo ia ne fa i pesuma leiva se o le luas fuma tas mai o lato uma fo yo e alo lofa ya te ia wa una ia mo ia lofa mai ya te tato mo ia lofa mai le li ya te tato praise the Lord o tato tangata ua sausawina i tato le toto male anga le lei o le atua le tato te urfale tuai le manuia male anga le lei o le atua ya te tato a fai foi fa pe mai se tasi o te alofa i le atua a ita i lona uso o le pepelo lava lea o le pepelo amen alofa i lo uso praise the Lord amen praise the Lord alofa i lo uso alofa i lo to lua alofa i lau whanau amen pio no tala matu senga le tai au e ma fua ma ia mea uma o lunga le moenga urunga ali ia yes kaimi ma fukai o maloko lua. Praise the Lord. Fast food kau sanga o mang ngofu mal mako ainga ele ai se kaimi o fe se ele marungali. Fusi ele lofa. Amen. Tata tala lava le oti. Lea lava o te fia le kuplanga kalavou. Ia aua kako ke momoe kaimi ole. Praise the Lord. Ia avele upo le atua. Ma mea e te iloa ma o iloa ai le manuia o le atua pe ono whai atu nei e fiafi o tātou tangata manuia. Praise the Lord. Tātou tangata manuia o uman sausawina i tātou i le alofa ma le anga le lei o le atua ina ia tātou iloa ai le manuia o le li. Te ofo au si tangata pe a to e alu ese ma le whaarutanga. Amen. E alanga e alu ese ma le whaarutanga o le vai o tu le vai ma lau tatalo i le li. Praise the Lord. Tai le atua nan whamalolonga i le uso i a fitu. Amen. Praise the Lord. Satu inatu i au fo mai. Ia leo kako wa aia koe ngei a fiaf. Praise the Lord. E leo se vi inga lao tangata ali vi inga o le atua. Amen. Rapena fo ina itina ia o mai so i tono o tatou maftanga. Ia mana tua pe i la tau lau tatalo. Amen. Tina ia sa mato uola whaatasi mai tono o le whaarutanga le atua. Ai o te whaafitai le atua o lato maua pea le anganga o le fia e o mai pea i le ngaluenga le atua. E ui ana mamau takoma a la lava i lotu mai. Praise the Lord. Amen. Whaafitai atu i tato a uso
Ma nei o ke uia o sau kai au vava ai ai. Amen. Ma fua sea. Alofa ile atua. Taku ke le o whaia ngore au au ngā leli. Amen. Tato whaia no le alofa le atua i ate oi ma. Alua kako kupe ma mea umo i ngā luenga le atua. Ai sea. Ono lo alofa ile ali. Praise the Lord. Whaaftai le atua ono nei teu matango fie. Pe ia whai masui la au nā le atua. Vai koe le mako whaafikai ake o kou. Tina o lo te wina le malu malu o le atua. Ma fua sea. Ma fua lo alofa. Amen. Lem fai na sa aina lo alofa i tangata. Pe a fai ele o oio tangata e ana i le upo le atua. Fa atu mawina lo alofa i le atua. Pe a fai o oio tangata ua i loa fa maoni le ali. Praise the Lord. Fa tai ai le atua. Ona o le tato e kalesia. Mea uma o tau whaia. Ona o le fina ngalo le ali. Le mai mauso tau. Amen. Le mai mauso tato taui. Pe foi ona whaftai atu le. Rau ona le atua, mea uma tātou te whaia le tae au, mea uma tātou whaia mo le pikniki mo le whanau, whamanuia le atua i ate utou. Praise the Lord. Tā ua tele o le alofa. I le alofa i le makala ase, li makala i lau kanga i le lafonga le au i aso uma. Amen. Praise the Lord. Amen. Ipuna luas fumaratas whamai o le nei, fo i le polo a inga, ua tātou maua mai a te ia, o le alofa i le atua, e alofa foi o ia i lona uso. Alofa i le atua, alofa i le whaifi au. Praise the Lord. Lofa i tangata ese. Praise the Lord. Lofa i tangata ese o lo mau tonu o le ngaluenga le atua, o ia o lo tausi o tātou o nganga, ina ia tātou maua le ola e whavavau. Au ane i eisesi o tātou e alu se ori. Amen. Mai o le nei foi le polo inga o tātou maua mai a te ia. O le alofa i le atua. E alofa ia i lona usi. Ununga ali. Alofa i lo tolua. Amen. Ana o le teleo ununga ali teimi nei. Ua sau arte a polo e tarepe. Praise the Lord. Tai tātou le atua lo maua pēr le avanoa e ti mai atuai tupulanga talavou. Amen. Praise the Lord. Aua whaaka la fonga ai ar kai me ke o iai. Amen. Au le lava lo ti mai le upo le atua ia e lofa pē lo wainga. Praise the Lord. Ta talo mo au ina ia maua pēr le ola ia mga o foi le kua ko faiso ko lua ia pu le kamalo. Praise the Lord. Ai e whamanuia mai le atua nei e fiafi, ono suafo Yesu, la tātou tulai whatasi mai lunga, la usu mai tātou pesel nei e fiafi, pule mai oe. Praise the Lord, tātou tulai mai lunga, whamanu mole, tātou pesel mai vi inga o le atua, ia ono tui nātu le ona le atua, whapenao na ia whau maina tātou mawhtanga nei pō, mai se o wholawholanga, tātou tulai mai lunga. Praise the Lord. Hallelujah.
mātou le tua le tāu o le mātou whamaoni. E le ngata I o mātou whaamtalanga ma o mātou upo e whaia. Au mātou a mio le tua. Te ano le tua I e fsoswani mai le tua. Ia mātou whamaoni mea uma mātou te whaia. Ai mai se lava taimi le tua mātou te manatua I wa tau le aingi se tau le tumu. Ia whamaoni ngā luenga uma mātou te whaia. Langa ele o mātou ngā lue mo se tangata. O mea uma mātou te whaia, mātou te whaia mo oe le tua. Mea le tua ia e whamanuia mai le tua I lau e ka le sia. Mai se a fiafi whapenei le tua. Awane mātou wawai le tua I le aionisi. Aia mātou wawai atu pēr ia te oe le tua. Awa o oe lava lea mātou te au na iai. O oe foi e te whamanuia mataui mai le tangata malana ia au nanga ia te oe. Te alo ai le tua I e whamanuia mai ai mātou le tua. Whamanuia foi le tua le sui whaiwhi au le nei pō. Maua pele ola malosi le tua. Le poto male ata mai ma le whautautanga mai le langi le tua. Ia wā foi le mātou ngā lulu e whātasi. I le whaatino ina le tua le whaalinga o e tuina mai. E tai e lau e ka le sia e le nei vai tau. Whaatai le tua. Wa mātou talitonu ina lo upo e alu atu e le foifua. Whaia lava le mea te whina ngalo ia. Ia te oi la le vi inga le tua. Ai lava se tasi ta mau ala ngona le vai mna o mia le te talo. Ia I poi se mana onga papitoa. Wa mātou tuina atu ia te oi ma le whaatua tua tele lava le tua. Ia whawhenua ia oe ma ia whamalosia. Lona ia whātua tua ia te oe. Whawtai ta mā. Tu mau ia te oe le vi inga. Nei mea umau mātou ole mal awatu le swafa sili o Yesu Keriso. Amene, ma amene. Tai, tātou lan mai lalo. Thank you, you may be seated. Ia le tua. Ia, malo lava le whamalosi nei po. Whātai atu le tātou e ka le sia. Ia, e mai se lava ia le tātou mawhtanga nei po. Ia. Moli atu foi le nganga whātai le. Sui whaiwhi au nei a fiafi. Ia, a wā foi le tau mawhai lava e whaamalosi le tātou a uso nei po. Ia, e pe on tau mawhai atu le tele o taimi. E le ngā lue tātou ono le tele o tangata po le ai on tangata. O le ka kou anga luenga ia o le atua lava. Langa ai lava le taimi e tātou te tua I luma o le atua. E le fesili mai la le atua. Pe fia mai lo ngā lue pe ma no. Pau lava le mea fia sila I le atua. O lo loto le te whaamaoni au mea whai le atua. Say amen. Mea la le malo lava le whaamalosi. Malo foi le vava ai le atua malona fina ngalo. Whaftai atu foi le sui whaiwhi au nei po. Ia ai le whaamanuianga o le atua. Ia awa lava ia le tula ia foi le folfolina o le upo o le atua. Ia te loa. Ua masanin tātou whaalonglong. Ua ka umai ia langa. A to e whaisanga isi to o lua. Ia o le a tātou tatalo ia koe whaisanga isi to o lua. Whai o le mea lea. Ia ai tātou talo I le atua. Ia ai paua lea. E le alo nofo to tasi e le koe e ngisi whaalawelawe. Ia ai pule lava lau sunga. Ia e le whape whatu la whonoina nā mea. Ia ai paul mea. Ia umileola. Ia tātou ave pei le atua. Ia ma ofo I nā atu tātou tangata I le atua. Ia. Mole atu le nganga whaftai. Thank you for all of our friends tonight for being here in our evening service. And I also want to say thank you to those of you who are tuning in. Whaftai atu. Ia la to uma o maua mai nei maftanga nei po. Ia. O ia whamanuia tele le atua ia te oe. We'll see you again next time. Thanks for being with us. God bless you in Jesus' name. Amen. Ia o te iloa e leini.